Sam 142. Kokhuka om laia panpihna dia thumna David la. Ka aw in Toupa ka sam a, ka aw in Toupa kiangah hehpihna ka ngen hi. Amah ah ka mangbat thu ka sungbua a, amah ah ka buaina ka theisak hi. Ka sunga ka kha a bah laiin, nang ka lampi na thei a, ka paina lampi ah ka awkna dingin thang a guk kam uhi. Ka taklam ah om inla en dih, kuamah hon thei a om kei ua, ka kihumbitna a om ta kei a, kuamah himhim ka hinna a limsak ta kei, kuamah himhim in ka hinna a limsak ta kei hi. Toupa aw, ka hon sam a, nang ka kihumbitna, mihing gam a ka tantuam na hi, ka chi a. Ka kikou husa ngaikhia in nakpitakin hihniamin ka om hi. Hon simmohte lakah hon humbit in, kei sangin a hat zaw ngal ua, na min ka phat theihna dingin ka hinna suangkul akipanin pikhia in. Mi diktakte'n hon umsuak ding ua, nang hoihtaka na hon hih ding ziakin.